Para la familia Tixe, Elber Tixe, Mila Tixe, para Joel Tixe, toda la familia Tixe, para la Asociación Virgen María de Huari. ¿Dónde está la gente de Huari? Para Lucio Melchor, el rey de las curvas, los guaches y los becos. Así es, dice. Y manis para Escucha. Ahora. ¿Dónde está la gente más alegre? Y la gente más alegre. Y la gente más alegre. Y ese pasito es suavecito, suavecito, suavecito. Vamos a Manta 11, la dama del folclor. Así es, se viene su gran concierto virtual 19 de diciembre. Para usted, dice. TCT Perú. Escucha. Para mi amigo Fidel de la Cruz, para Wilfredo de la Cruz, para tu pasión Cusibamba. Vamos, Juancito Dilber Silva. Saludos para la gente de San Pedro del Cori, del Huarcaya. Ahí está. Dice. Escucha. Lo ganamos. Allá. Esta buenacita es. Guatita por aquí, guatita por allá, guatita por aquí. Esa cintura chiquita bonita, esa cintura chiquita bonita. Sonidos imperdibles. Ahí está para TCT Perú, comparten en la página oficial Apu Estudios. Así es, dice. Ahora, ahora. Saludos para Juan Wilmer Silva. Saludos para la familia Silva, pero vamos a la caja, lo dice. Vamos a Sume Sierra Caguaya. Para ti, primita linda. Elisa de Matamoros, buen día. Saludos a la gente de Huancavelica, Licay Huancavelica. Gracias por la música hermosa. Dice. Escucha. Dilo, dilo. Escucha. Levanta la mano, levántalo ya, levanta la mano, levántalo ya. Esa guatita, guatita por allá. América lo primero. Nuestro Perú es lo primero. Así es, tierra de Mercurio. Orgullosos nos sentimos. Ser huancavelicanos. Escucha. Ahí. Ahí. Para todos mis paisanos aurahuinos, ¿dónde está la gente de Aurahuá? ¡Arriba Aurahuá toda la vida! ¡Vaya! ¡Arriba! ¡Aurahuá! ¡Arriba! ¡Para que lo bailes! ¡Para la que lo familia goces! Acuña! ¡La familia Pablo Curaca! ¡Así ¿Qué es! dices, Henry Pablo Curaca? ¡Luis Pablo Curaca! ¡Desde Perú! Sonidos y Ibarraguirre. Ahí. Ahí. ¡Ese vacío! Armando Soto Valdivia, Aurea Soto Valdivia, la familia Soto, la familia Canchero, la familia Valdivia. ¡Arriba las manos! Para Estudios Contables, Angelito Limachi. Para Estudios Contables Limachi. Para Ángel Limachi. Dice, escucha. Aunque tengas tú muchos amores, yo siempre seré la primera. Ahí. Aunque tengas tú muchos amores, yo siempre seré la primera. Ella será solo tu amante, Escucha. La titular siempre seré yo. Allá. Ella será solo tu amante, la titular siempre seré yo. O sea, ella va a ser mi amante, pero Así tú es. Yo siempre seré la titular. No. Que te quede claro. Eso es mentira. ¿Sí o no, Samantha Arce? Ella va a ser la titular y tú vas a ser amante porque tú no Ay, sabes ay, ay. cocinar, no sabes lavar, Eso es lo que tú dices. no tienes nada, no tienes nada. Escucha. Vamos ahora, vamos ahora. Levanten las manos arriba, arriba. Levanten las manos arriba, arriba. Levanten las manos arriba, arriba. Escucha. Rosito de Cartavio, Rosito cerveza. Rosito de Cartavio, Rosito cerveza. Qué amargo te pones en mi despedida. Qué amargo te pones en mi despedida. Dice. Ahí, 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 ahí. Cintura, cadera, cintura, cadera. Muévase, muévase. 7. Calidad, elegancia. Este bonito concierto virtual para ustedes. Huancavelicanos queridos. Llena de mercurio. Orgulloso de ser huancavelicano. Que les comparto este sentimiento, dice. Y esa vueltita, vueltita para allá. Y esa vueltita, vueltita para allá. Para Jordi y Aimé Gómez. Así es. Dragoncito de Zeta. Y toda la gente de Huancavelica. Dice. Creen que yo me dejanito. Creen que yo no sajito. Saques paja, saques jaque. Sepultura y patachompe. Sepultura y patachompe. Creen que yo me dejanito. Creen que yo no sajito. Saques paja, saques jaque. Sepultura y patachompe. Sepultura y patachompe. Amor mío, no quiero que tú me dejes. No quiero que tú me abandones. No, no, por favor. No. Vamos a reír, vamos a reír. Levante la mano, dice. Ahora lo cantamos, dice. Ahí, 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 ahí. Para... Y esa vueltita, vueltita para allá. Para Jimena, para mi ahijada Arianita, para mi comadre Samantha Arce, mi compadre así, Álvaro Campos. Cosas así, para que baile que... Estrellita, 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 estrellita. Vamos, llame Rojas. Sí, sí. Bailando, gozando. Ahí, mueva cintura, sí, sí. Mueva cadera, sí, sí. Mueva cadera, sí, sí. Mueva cintura, sí, sí, sí. Ahí, ahí, ahí. Mueva cadera, mueva cintura, mueva cadera, sí, sí, sí. Ahí. ¿Sí o no? Wilfredo y Fidel de la Cruz, Tu Pasión, Cusibamba. Saludos especial para mi padrino Antonio Góngora, mecánica automotriz, Toño. Salud padrino, salud padrino. Así es. Mecánica automotriz, Toño. Antonio Góngora. Dice. Ahí, ahí, ahí. Dice. Desde Perú. ¡Ey! Allá, qué bonita gracia había tenido, ¿no? ¡Qué bonito! Escucha. ¡Ey! bonito! ¡Qué gracia había tenido esta mujer! ¡Qué calidad de canto! ¡Qué éxito! ¡Huancavelicana! Para el señor, para el señor Celestino. Huachocolpa, adentro Huachocolpa. Nos vamos a Huancavelica. Nos vamos a Salcabamba. Así es. Con cariño. Ese pasito, ese pasito, ese pasito, ese pasito, ese pasito, ese pasito. Muévanse todos, muévanse. Ese pasito pa' aquí, pa' allá. Y ese pasito pa' aquí, pa' allá. Y ese pasito pa' aquí, pa' allá. Mueva cintura, cintura por aquí. Mueva cadera, cadera por allá. Mueva cintura, cintura por aquí. Mueva cadera. Muévase, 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 muévase. Así, así. Vamos, gato. Sonido Ibarraguirre. Arriba la manos, arriba la manitos, arriba la manitos, arriba. Son, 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 son. Gracias. Ahí está, qué bonito.